Ассаламу Ӏалайкум. Де дика дойла массеран а. Тахана 27-гӀа стигалека бутт. 2020-гӀа шо ду, шуьца ву Орцин Хьамзатан кӀант Аслан. Марша догӀийла шадерш а. Так, шу комментареш тӀе дӀадуьйлур ду вай. Так, марша вогӀийла, как найти Асанбек Тутаев? Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам. Массаьрга салам, маршалла ду, марханаш къобалдойла массеран боху Асланбек Тутаевс. Ва Ӏалайкум салам, Асланбек. Марханаш къобалдойла массеран, хьаьган къа а меле яздойла, тӀедогӀу шарахь кхаба, даста, ийман, хьуьнар, могушалла лойла вайна, веза воккха Дала вай цӀахь кхаба, юха даста тӀедогӀу шарахь цӀахь хуьлуьйтийла вай. Я АллахӀ. Так, Адам Игл. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум салам, Адам. ЧӀинхо на месте. Ассаламу Ӏалайкум, хьоме телефон чу хьовсархой. Ва Ӏалайкум салам, ЧӀинхо, марша вогӀийла. Так, скажи что-нибудь, бо, теперь не трогай, бо. Мегар ду, как найти. Марша лолда Дала ши, Аслан, бо Адам Игл. Маршалла лолда, Дела реза хуьлда, амин. Маршалла гӀийла. Так, так, марханаш къобалдойла бо Адамс. Массеран а, шу а дойла марханаш къобал. Чеченский след, марша вогӀийла. Ассаламу Ӏалайкум, вежарий, марша догӀийла. Ва Ӏалайкум салам. Лола, Лола, Дела ван хьо могуший, маьрший, Аслан. Дела реза хуьлда, Лола, марша йогӀийла. Так, Фриман на месте, Фриман антипутинизм. День добрый всем антипутинистам и антиимперцам, бо. День добрый, марша вогӀийла. Делера салам, маршалла хуьлда, бо ЧӀинхос. Так, ассаламу Ӏалайкум, Нашхонов, ва Ӏалайкум салам. У меня один вопрос. Да хоть 10. Хьалаво хаттарш. Так, Адам Игл, Аслан, хьайн брат реклама ю канал, хочу начать благотворительный, иншааллахӀ. Хьайн брат реклама ю канал. Е боху я канал реклама. Мегар ду, Дала мукъ лахь. Йийр ю, Адам, вай кху чохь видео юьйш ма ю яра вай йича хенахь. Хьан канал, хӀун канал ду а хьаьжча, Дала мукъ лахь, цунах реклама йийр ю-кх вай шиммо. Так, Владимир Рабинович, салам, витаю, шалом. Пойду дальше смотреть канал «Кавказ не Россия». Так, витаю, салам, шалом. Владимир, приветствую. Так, Маждада Ибн, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам, Маждада, марша вогӀийла. Всё, кхийтар, Адам, мегар ду. Мегар ду. Асланбек Тутаев, побыстрее бы в НАТО войти, как быстро можно Ичкерию сделать, так как мир быстро меняется. Кстати говоря, про НАТО. Кстати говоря, про НАТО. Собар дийла ша сица. Цхьа гойту шуна сурт. Такс. Соединённые Штаты сохраняют непоколебимую приверженность суверенитету и территориальной целостности Грузии в пределах её международно признанных границ, и мы поддерживаем чёткий выбор грузинского народа включиться в евроатлантическую интеграцию. Майк Помпео, госсекретарь США. И бохург хӀун ду? И бохург, американцаша шен йолу границаш юй, дозанаш дуй Грузин, Абхазия признать йина ма яций дуьнен чохь цхьаммо независимое государство, я ма яций независимое государство. Иза гӀазкхашна полностью подчиняться деш, церан территори ма юй. Цу границашкахь шаьш признавать йо боху Грузи, хӀун ю, признавать йо боху, юкъа хьаоьцур ю боху цара. НАТО юкъе. И хӀун ду, вай, и НАТО вай близкий сосед а ву и, вай нохчий бу цигахь бехаш, вайца гӀо яц Грузи, хила мегачуьнга хьаьжча-м дика хила езара, амма, ну, тоьаш ю кхин тахана. Тахана, что имеем, то имеем, олу, долчун тоам бийр бу вай. Цу юкъе йоьдуш ю Грузи, йох гӀур ю боху кхаьра. ТӀаккха и НАТО юкъе йохча, вай а цхьа шайга юххе тӀедоьлху. НАТО юкъе иштта атта дӀауьйтуш а вац вай, амма НАТО олу, хӀинца ас олу НАТО. Йица иза суна вайн безопасностан йизар НАТО. Ну, эр даре, охранное агентство муха хир ю, и санна хӀума ду НАТО юкъе вахар. Атта хӀума дац иза, стандарташна соответствовать дан а деза, церан шайн цхьа специальный стандарташ ю, тӀаккха юха не только военный, не тӀеман гӀуллакх бен доцург а дац цигахь. Цу пачхьалкхи чохь коррупци хила а ца еза, шен цхьа рейтинг йолуш, дуьненна юкъара лелаш йолу рейтингаш нисса а еш. Права человека хила а еза, дукха хӀума ду цигахь юкъадогӀуш. Ша тӀеман хӀума доцург ду, военный хӀума доцург. Цундела вайна дуккха некъ бан беза цу юкъе даха. Цу юкъе даха, цу юкъе добиться дан а цу хӀуманна дуй. Но вай кхин выход яц, таханлерчу дийнахь дуьненна юкъахь выход-м ю, цу юкъе ца вуьйцуш Ӏийча а, беха, например, Швеция яц цу юкъе йогӀуш дуй. Ну, Швеция дуьненна юкъахь Ӏуьллуш, Европан юкъахь Ӏуьллуш пачхьалкх ю, цхьаъ цкъа дала. ШолгӀа дала, хӀун причина ю ца хаьа суна цу юкъе, Финлянди яц моьтту суна цу юкъе юьйцуш. Ну, Финлянди ма доза ду латта, непризнанный, къойсанна лаьтташ цхьа латта ду. Дуккха болх бан беза-кх вай, дац, цу юкъе даха, цу юкъе даха хьовса. И вай созреть дан деза, кхиа деза вай, къам санна дуй, цу хӀуманна кхета. Цхьацца болчара вай НАТО юкъе доьлху, иза важа дахча дика хир дара, иза важа аьлча, о, хьо хӀун аьлла динарг, гӀаскхашкара, американчашна хӀун аьлла динарг, гӀаскхашкара хьа а дойла, американчашна кӀел дохка гӀерташ цхьацца. Корта боцу къамел до цхьацца болчара, цхьа невежественный дуй, ца хууш долу къамел до. Цундела кхето беза нах НАТО боху, союз бу. Просто альянс, военный союз, кхин хӀума дац, тӀеман союз хилар бу. Бусалбачу наха хьайна луучуьнга дӀа а гӀойти, тӀом бойту бусалбачу нахана дуьхьал а боху, бусалбачу нахана дуьхьал ца бойту, цхьаннан дуьхьал ца бойту, хьайна ца лаахь, хьо ца вуьйту цхьана метте тӀом бан. Хьан бакъо йой, низамца догӀуш и дац. Амма цхьа условие ю цигахь обязательно тӀом бан безаш. Цхьанна 42 ю пачхьалкх цу юкъе йогӀуш. Турция ю цу юкъе йогӀуш. Турция йоккха арми ю, чӀогӀа серьёзный пачхьалкх а ю. ХӀинца Турцино Сирия деш дерг гуш ма ду шуна дуй, гӀаскхаша Сирия боху аса, Ливия. ГӀаскхаший пес йогӀийна, йогӀийна, йогӀийна. Церан ша йолу а цхьа противовоздушный цхьа грузовикаш ю-кх цхьа яккхий. Уьш йогӀийна дронаш американцаша. Цхьана шина хаа дийна, масийтта дийнахь, дукха хан юкъа ца йолуш, исс йогӀийна. Церан цхьанний мах бу боху, 15 миллион боху долларов мах болуш ю боху уьш. ХӀинца бовдуш бу цигара, вукху ца гӀуьллу. Дан хӀума дац. Оккхал чӀогӀа ю бохуш йолу Россияна. Пес йоьчу хабарций телевизор чохь бу уьш чӀогӀа. Пес йоя юлича, дан хӀума ца хилла эвакуировать бо шаьш, бой даккха просто цигара кхенаш. Цундела Турция ю цу юкъе, хӀинца Грузия цу юкъе гӀур ю, тӀаккха вай гондахь ерг натовский пачхьалкхаш хир ю. Лаа а ца лаа военный союз ма ю и. Лаа а ца лаа вай цаьрца цхьа юкъаметтиг лело езар ю. Вай цу юкъе дахча ма, вай царех долуш вай трогать дийр дацара, я Турцину дийр дацара вай трогать, я гуьржаш дийр дацара вай трогать, вай цу юкъе хилча, хӀунда аьлча дика охранный агентство юкъе дуй дуьнен чохь. Вай тӀехь тӀейогӀуш йолу тӀаьхьенашна защита яра цунах. Цхьана пачхьалкхан НАТО юкъе вича тӀелеташ а вац сага, чӀогӀа. Пайда бара-кх цунах вайна хила. Вайна хиъча цунах пайда эца дуй. Дала мукъалахь хуур ду вайна. Дала мукъалахь цу тӀе дойр ду, догӀур ду вай. ХӀинца как раз шуна оцу Турция, оцу Ливия йогӀийна йолу гайта гӀерташ волура со, ну, цкъа шу хаттаршна жоп делла. Так, как найти ворхӀ хоьттуш Гиркиница эца боху, суна бакъдерг дийцича, цхьа дог ца догӀу сан цуьнга вистхилий, цуьнца хабар дийций. Иза чӀогӀа боьха саг ву, иза фанатик ву, психически могуш саг а вац иза, психически нездоровый человек. Самый настоящий русский убийца ву-кх, гӀаьскхи, муьжги нах бойуш волу саг ву. Цундела цхьа желание яц сан цуьнца, бакъдерг дийцича, интервью эца. Амма цуьнца, хьаьнца уьйцар-м ю вай эца еза. Пока кхин цхьа необходимое хӀума дац цуьнга эца, цундела. Иштта хуур ду вайна. Так. Как найти, ответить дира. Так. Массарна войла, Адам Игл, баркалла. Так, Помпео. Баях говрам ю бо. Так, нохчино, почему у нас нет тайной организации, как Турции, аксакалы? Когда возрождалась Османская империя, вай хила ма-еззара массо а агӀор агентура во всех областях и во всех государствах. Вай тайный полиция хӀунда яц боху-кх, вай спецслужба хӀунда яц боху-кх нохчино. Спецслужба, вообще любой пачхьалкхан спецслужба, иза хребет государства ю. Пачхьалкхан позвоночник ю-кх, самый главный орган ю-кх, латта деш и пачхьалкх. И яц вай. Ну, хиг хир ю, ца суна, дуьйцур ма дац, яла, хӀунда аьлча царна тӀехь йоккха охота хир ма юй, еш гӀаьскхаш. Вай Ӏедал ду, вай нах бу, кхузахь дукха нах бу, хӀинца и НАТО юьйцур вай. Оцу НАТО вай бакъала къахьегна болу нах буй, вай тӀемалой. ОМОН сий йолуш, кхин йолуш, мидалш йолуш нах болу нах, бойуш болу нах. Цаьрца дуьххьара тӀом болабелча дуьйна дахь, окху Маршо некъа тӀехь къахьегна лаьттина болу нах. Цаьрца хеттарш дина ас, айса и аьлли, аьллачул тӀаьхьа окху эфираш чохь и НАТО юкъе дахаре, иза важа. Ша верг а за ву, ас къамел динчарех берш, ша берш а за бу. Лекъ царна, НАТО юкъе даха кхета-кх уьш цу хӀуманах дуй, хӀунда аьлча анонимный юкъа чохь яздеш болу нах бац, уьш юкъахь, кху чохь малолеткаш хуьлу, КГБ-шаш хуьлу яздеш берш, тӀаккха агентура хуьлу, коьртан хьекъалан гена боцуш нах хуьлу. Цундела непосредственно хаьттича, царна лаьара-кх вай цу юкъе доьлхийла. ТӀаккха цаьрга массаьрга а хоьтту аса, вай спецслужбаш мичахь ю, вай спецслужбаш хила ца еза, хӀунда аьлча спецслужба ца хилча, хьан тайный организация, царна дуьхьал спецоперацеш я йиш ю, царна уьш Ӏехо йиш ю, уьш мукъа де йиш ю-кх царна, дац. Цундела хила еза ю, яц суна ца хаьа, йоцуш хир дац аьлла сатуьйсу ас, но ю, яц суна ца хаьа. Дика ма дара велча. Ну, цу юкъахь берш чӀогӀа тешаме нах хила безаш бу. Гиний шуна гӀаьскхи, цхьацца болу Гордиенко бохуш вара цхьаъ генерал волуш, дӀаваьлларг, ведда дӀавелларг. И саг дукха бу уьш, дӀабовлуш. И нах чӀогӀа тешаме хила безаш бу уьш. И саг чӀогӀа надёжный, преданный Делу нах хила безаш бу спецслужба. И хилар совнаха компетентный хила безаш бу уьш, профессионалаш хила безаш бу уьш в этом деле. Ну, хуур ду вайна. Дала мукъ лахь. Диканиг хир ду, Дала мукъ лахь. Так. Адамс Иглс боху, со шун брат гӀалгӀа ву шуна, иншааллахӀ, вежарий. Дала мукъалахь, Дела реза хуйла, вежарий ду-кх вай. Вай дац бахахь, вежарий ду-кх вай, Дала мукъалахь. Так, как найти? Уж лучше бы нас в состав Грузии, а Абхазию, если хотят, в состав Рашки, а позже мы бы договорились. Не согласен. Со реза вац. Вай цхьанна состав юкъе да йиш йолуш дац. Окху хьоле хьаьжча ма Папуа-Новая Гвинея юкъе даха мегар дара вай. Окху хьоле хьаьжча. Ну, вай бух болуш пачхьалкх ю. Цундела вай не обсуждать де йиш йолуш дац. Вай независимость навеки вечная йолуш ю. Суверенитет, независимость. И вай йолуш ю. Дело просто за оккупацией. Кхин муха ду цигахь? Оккупация хилар совнаха, хьан пачхьалкх оккупировать военныйчара еш ю. И оккупировать йича, цу чу юха колонисташ бохкуьйтуш бу, местное население управлять дан. Колонисташ олу царех. Мирный нах бу уьш хьан чу бохкуьйтуш, мирных профессий. ДагадогӀу шуна, вай 44-м вай цӀера а даьхна, чу шорта гӀаьскхи чу а баьхна, колонисташ олу царех. Ещё колонисташ бара. Кхин гӀаьскхи вай махкахь хилла бац, вай цхьа бежанчий, там, вай украинцаш, австрийцаш, цхьацца нах принимать бина вай, бежанчаш болшан. Амма гӀаьскхи вай чу баьхкинаша, армянша, кхин болу нах а чу баьхкина, уьш дукхахберш колонисташ бара. Подавляющее большинство. И колонисташ бац вай Нохчийчохь. ТӀаккха хӀинца Ӏабдал, хӀинца фамилия йицъелла суна цуьнан. ТӀе дӀаваьзна вара, вацара ца суна. Цхьа гӀаьскхашна тӀе болх беш цхьа накъост ву. Шен дагахь, эццаз дӀа олу шуьга. Абдулла Истамулов бохуш. Иза бывший мент ву, советский мент ву. 92-й годехь, видимо, вай независимость кхоьллина, вай пачхьалкх кхоьллина, вай охьахевшича, вай конституци кхоьллина охьахевшича хенахь, КГБ-ну, ФСК-ну, цу хенахь массаьрга а хӀинца Жириновскийчуьнга ЛДПР кхоллийтар, Либерально-демократическая партия ю цуьнан название. ЛДПР России. Либеральный ю, и чӀогӀа терпимый, либеральный бохург ю, и демократический, власть народа бохург ю, и, короче, иштта название ю-кх церан тоьхна. Но это всё, ну, ширма, бакъ дац иза. Это цуьнан сути название, цуьнан маьӀна, цу организаци йолу направление, иза цхьаьна йогӀуш яц. Аш бу, как обычно, гӀаьскхаша ма-биттара. Иштта окхо Истамуловс 92-й года, 1992-чу шарахь, вай независимый долуш хенахь, Демократический союз молодёжи Чечни аьлла организовать дина, молодёжный цхьа союз. ВорхӀ шарахь цхьаннина хӀинца суна хезъяцара-кх Демократический союз молодёжи, цо хӀун болх бина, хӀинца гур ду шуна. ВорхӀ шарахь цу ДСМ-у, Демократический союз молодёжи, цхьаннина хеза йоцуш йолу, 1996-чу шарахь. ТӀом болалуш ду шуна, 99-й год. Абдуллас кандидатский минимум защитить йо на тему «Религиозный экстремизм на Северном Кавказе». ХӀун лелош хилла Истамулов? Ца хаьа суна, шен оцу организация Демократический союз молодёжи. Амма 99-й годехь, ша и хьайиллина ворхӀ шо даьллачул тӀаьхьа, цо и религиозный экстремизм, иза в основном молодёжь лелош ма яра вай экстремизм, преподносить деш, гойтуш, иштта гойтуш яра. ХӀинца хӀун боху Абдулла Истамулов бохуш ву, цу тӀехь карьера йина цо нохчийн цӀий тӀехь. ХӀинца кхо гӀаьскхи чу бала бе боху, колонисташ чу бала бе боху. Селхана хӀара как раз чохь цхьацца яздеш Facebook чохь. Гина вара и дуьйш, ваьллан, гина вара суна цу чохь. Окхо гӀаьскхи чу бала бан беза боху. ГӀаьскхи чу ца бала бахь положение, дика яц боху. Иза сен бохуш ду? Колонисташа, цу чохь хилча, гӀаьскхаший аша заметить динехь, тидам бинехь, муха ду, гӀаьс Нохчийчу бохуш хенахь, вай геноцид йо, гӀаьскхашна тӀехь вай еш геноцид ю, гӀаьскхий спасать бан беза аьлла, чу эскар далира. Крым чохь русские хӀун динарг хотят независимости от Украины аьлла, чу эскар далира, хьаяьккхира Крым. Донбасс, Луганск иза дира. Южная Осетия, Грузия, хӀинца тӀом болуш шайна. Царна паспорташ тийлан, шайн российский паспорташ тийлан, цигахь болу шайн миротворцашна тӀе герзаш тоьхна. Короче, шаьш тӀе герзаш а тоьхна, Саакашвили, ну, более тӀом аьлла, чу эскар далина, иза дира. Короче говоря, цара хӀун деш ду, доцца аьлча. Цара деш дерг защита русского населения олий, миччанахь шайн эскар чудохуьйту цара. Цундела хӀара Истамулова хӀинца кхетта, оккупаци йина вай пачхьалкхан, колонисташ чу охьа ца ховш бина. Меттигаш елла, кхайкха-кхойкху, вай гӀаьскхичунна, нохчичунна йоцуш йолу бакъонаш ю Нохчийчохь. Хьо гӀаьскхи а волуш, хьо Нохчийчу хьо веанехь, хьоьга менту хӀума ца олу хьуна, хьоьга цхьаммо харцо ца юьйцу хьуна, хьуна балха массо а хӀуманна тӀехь гӀо доккху. Массо а агӀо хьаькам хьо балха а вогӀуьйту хьуна, хьо хьавеачахьана, болх бичахьана. Амма нохчи гӀаьскхи сех бац. Оцу вайн дуьхьал йина йолу пропагандана вай нах чӀогӀа ца беза гӀаьскхашна. Окху 25 шарахь, 30 шарахь, 91-й год, 1991 шо доладелча дуьйна дӀа Дудаев, вай независимость дӀа а кхайкхина, вай Дудаев президент хаьржинчу дуьйна дӀа, дуьхьал йина конкретно пропаганда ю вайна. ТӀаккха гӀаьскхашна дукха хӀума деза-кх. Цхьа хӀума ду цига колонисташ заселить бан. Вай цу махкара арадаьхча, тӀаккха хьабогӀур бара цига гӀаьскхи. ТӀаккха хӀинца хӀара Истамулов иза а дан реза хир ву. Иза а дагадаийта деза, 44-й, 1944-чу шарахь, вай цӀера догӀуш хенахь. Царна гӀо деш хӀара Истамуловара санна болу нах хилла вай арадохуш хенахь. Дуккха а вай дойуш, ну, хӀаллакдеш, геноцид ма яра вайн тӀехь ешиг. Уьш а кӀелхьара ца бойла цунах. Уьш а махкара баьхна. Уьш махкара муха баьхна? Вай дӀадахийтинчул тӀаьхьа обычный вагонаш чохь, обычный поезд, адам, вай товарный вагонаш чохь, скотский вагонашкахь дахийтина, бежнаш, уьстагӀий лелош йолу вагонаш чохь. ХӀорш обычный вагонаш тӀе дӀабахкийтина, дӀабахкича цигахь цхьацца даржаш хӀума а елла царна. Цхьацца даржа, болх, цхьацца хӀума елла-кх царна, дац, дальше. Иштта Истамулов дӀахьажо мегаш ву вайн тӀаьхье. Бакъдерг дийцича, нохчи ца хила мега, цундела виса а мега иза, нохчи воцург вуьтур цу хенахь, суьйли вуй, кхин къоман вуй аьлча. Амма цхьацца болу суьйли шаьш нохчи бу аьлла арабойла а бу, тхан юьртара, Котюртара суьйли бу, шаьш нохчи ду шаьш аьлла. Иштта вай царний Казахстане шаьш арадаьхийтина. Вай царний арабойла. И хало лайна бу. Иштта хӀума ду. Так, дальше вопрос дуьйшур ду-кх вай тӀаккха. Маждада Ибн, цхьаннахь Сирин сагатдеш бу, цхьаннахь Африкан сагатдеш бу, цхьаннахь Ахмат Сила бохуш бу, цхьаннахь как живётся, так и живи бохуш бу, цхьаннахь вист ца хилча, Ӏад витта хьара бохуш Ӏаш бу. Короче, кӀур бу кругом. Им ду бакъдерг дийцича. Фриман антипутинист. И даиман хилла ду хьуна, Маждад. И даиман хилла ду хьуна. Фриман антипутинизм. Настают тяжёлые времена у Гюбнявы и их чеченских приспешников. Писец подкрался незаметно, дальше пойдут истерика, визги и полный крах империи зла. Дала мукъалахь. Хала хенаш тӀекхочуш ю боху Фриман антипутинизм. Хала хан тӀекхочуш ю боху, да, кест истерика хир ю боху, цул тӀаьхьа полный крах дӀайийр ю боху империя зла. БуьйгӀалле паччахь, буьйгӀалле импери. Те. Цхьа диканиг хир ду кхунах бо, иншалла, Адам игал, Дала мукъ лахь, Адам. Чеченский свет. Рашка периодически устраивает себе полигон для своей армии в независимых республиках под предлогом помощи населению. Бакъ ду-кх, Чеченский свет, бакъ ду-кх. Рашка вадит спасать мир. Хаза хир яра цо и спасти еш хилча. Виктория вай Делера салам-маршалла хуьлда хьуна. Массарна вай. Фриман антипутинизм боху. Кто есть и кто гӀаьскхи маттахь юьйшур вай. Нохчий кадыровча гӀаьскхашца бойла берш, кадыровча боцурш ма буй царна юкъахь. Царна шай гӀаьскхи мотт хуур хир бу дика. Фриман антипутинизм. Если кто-то думает, что у Чарии нет спецслужбы и его не настигнет возмездие за его деятельность против чеченского народа, то он глубоко ошибается. Возмездие неотвратимо. Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Хаза кхаъ бу-кх ахь бохуш верг. Делахь дика ма хета вай йолуша. Алхьамдулиллах. Дала сий дойла церан. Дала чӀагӀбойла уьш оха вайн некъа тӀехь. Бакъдерг дийцича, Дала гал ма бойла уьш, чӀагӀбина лаьтташ хир бара уьш, иштта аьлча, кхинаш вай хуьлийла дацара спецслужбаш юкъахь. Дика хаза кхаъ настроение хьалаьккха-кх аса. Чувак, чувак, ассаламу алейкум, братья и сёстры, вежарий, йижарий, ва алейкум салам, марша вогӀийла, чувак, чуваков. Так. ЧӀенос дагадоуьйту, дегӀар ду массаьрга шайн тайпа, тукхам ца дийцар, мила мичара ву ца дийцар, вовшашна вас йийр йолу хӀума ца алар. Так что ладогӀалаш. ЧӀенос бохучуьнга. Цхьа видео гайта гӀертара сан, хӀинца велла, Джон Маккейн бохуш вара. Вара хӀара. ЧӀогӀа серьёзный парень вара хӀара, ва. But I know. Сенатор вара хӀара США, губернатор, сенатор Соединённых Штатов Джон Маккейн олуш вара хӀара. ХӀара Вьетнамехь тӀом беш, плен кара а вахана, цигахь 4 шарахь цхьана Ӏор чохь а валавина, куьйгаш дагийна а долуш, лазийна а волуш, чӀогӀа характер йолуш саг вара хӀара. ХӀара вайна гӀо уш саг вара хӀара. Путинах а, Россиях а ма-дарра йовза а йовзуш, ма-дарра дӀаолуш а вара. ХӀинца ша валле марионетка ю боху Лавров. Лавров министр иностранных дел, арара гӀуллакхаш министр ву Лавров. ХӀинца а ву и Путине близкий подельник ву, юххера цуьнан преступник ву и. Цунах лаьцна кху олуш дерг. ЛадугӀучу. But I know this, Mr. Lavrov is the stooge of a thug and a murderer. Бандит, марионетка ю боху Лавров, убийци, бандити Путине. Who used Russian precision weapons to strike hospitals in Aleppo, who's committed Права человека юуш больницаш Алеппехь, Сирехь, бомбанаш етташ хилла волу. Путин ву-кх вуьйцург. Массанхьа адамийн бакъонаш юхаеш ву боху. Human rights violations all over the place. Кхин ю кхуьнан цхьацца высказывание шарам йоцура. Кхин гойтур ю ас, хила ма хилла. ТӀаккха. Ас шуна хӀинца гойтур ю. Так, Ливехь цара динарг дац, иза гайта гӀертара со шуна. Так. Мукъа ца вара кхунах. Ле еза кхара. Тера цхьа хаза кхаъ бу, YouTube дӀакъевлина пропагандистский кхо канал. News Front, Анна News и Крым 24 олуш ю. И дӀакъевлинчул тӀаьхьа, видимо, дикка зачистка йинчух тера ду, гӀаьскхи и тролльш а, юмаш а дӀаяханчух тера ду. Сан каналана йоккха паргӀато яьлла, подписчикаш а хӀинца дӀа ца боху сан, уже кхо-диъ де ду, дӀа ца боху, хӀинца дӀахазахь хӀинца юха буьйлалур бу. А так а шуна ма-гарра тахана стрим дика дӀайоьдуш ю вай. Короче говоря, цхьа жиммал тӀера даьлла-кх суна, и церан атака лахъелла-кх, явно хаалуш ю. ТӀаккха юха вай цӀа нах байарах лаьцна дуьйцур ду вай, тахана хьалха цхьа Сара хьайвелла ас. Цара дийцина тӀаккха вай Семашкахь долу хьал а дуьйцур ду вай, вай Нохчийчохь долу хьал а дуьйцур ду вай. ХӀара цхьа боьха хӀума ю, хӀара гӀаьскхи цхьа военный хилла ву хӀара саг, кху ара а ваьлла, Кху ара а ваьлла, нах байина, топ хьаэцна, просто, ну, автомат хилла кхуьнга, нах байина. ТӀаккха суд еш хенахь, судехь хоьтту, ну, цхьацца хӀумаш дуьйцу ша, чӀогӀа военный ву ша, иштта коьртана дика вац ша, тӀом бина ву ша боху кхо. Юха кхо дуьйцу, шаьш берашийн кортош дохура, младенцаш буй, кегий бераш дуй, нохчий кхерабеш. Иза леладина цара, иза вайна хууш ду цара лелийна. Кортош дохуш нах байина цара, шайга хигдина, просто ладугӀийша кхо дуьйцучуьнга. Один отдел зашёл, там стоял дагестанец. Ну и у меня проснулись это чувство войны. Сергей Помазун бохуш вара. Цхьана туькан чу вахана, суьйлий гина шена боху дагестанец вара лаьтташ. ТӀаккха и шен чувствош самайойлар боху. Говорю, что ты тут делаешь? Говорю, это самое, ГРУ, говорю, мы вам, вашим детям в Чечне голову резали. Ша ГРУ ву боху кхуза хӀун деш шу, оха Нохчийчохь шу берашийн кортош дохура. Говорю, вали отсюда с магазина. А там видеозапись есть. Туькан чуьра аравала боху. Ну и всё, мы вышли на улицу, у нас конфликт начался. Как хотел его, ну, как бы, глаза убить, ну, выдавить ему или голову отрезать. Ну, потому что у меня сразу дух войны просыпается, я вижу этих дагестанцев, чеченцев, я их ненавижу, блин. Ну, у меня сразу кипеть начинает. Ещё как раз на 23 февраля, блин, у нас, я говорю, День защитника Отечества. Говорю, нихера ты, как у себя дома чувствуешь себя. Ну, я отчаянно сам жизнь, и человек нарубил. Просто я рассчитывал так, что, может, на такую ситуацию, что приедет вневедомственная охрана, и мне придётся занимать позицию в городе и отстреливаться, убивать вневедомственную охрану, понимаете? Отстреливаться, начинать войну в городе, потому что я воевал в войне, я знаю, как вести военные действия. Сколько воевали? Ну, несколько месяцев война длилась. Это вторая чеченская мировая, вторая чеченская война. Несколько месяцев цу цӀа хилира. Цу цӀа вахана, нах байъан, кортош спецгруппа хилар ю кхара нах бойуш хьийзеш. И всё, хьа йогӀу хӀара бичеш, хӀорш ю кхорш, тӀаьхьашче гуш ю-кх шуна. ХӀара бичеш хьа а йогӀий, вай иштта дайа а дойий, цунах геройш хуьлу, тӀаккха къаркъа а муьлуш, и историяш йийца а юьйцуш, Ӏаш вожу. Дела лакбарш. Дела лакбарш баш. Так. Ну, вай Нохчийчохь долу хьал гайта гӀертара со шуна. Мича ца аса. Странно. Мегар ду тӀаккха шу вопросашна, шу хаттаршна тӀаккха доьлла вай. Те. Так, чувак, Чувакову цхьа дуьйцу. Так, ассаламу алейкум, Ислам Нохчо. Анзор венийра вайза йогӀун. Ва алейкум салам. Хьуна санна-м вайза суна, кхин ца вайза. Хьуна санна бохург ду, массарна санна вайза суна иза чохь. Виктория В. Амин, всех среди ждёт бумеранг. Дала мукъ лахь, Виктория. Так. Чувак, Чуваков. Брат грузинский ма вац кху чохь гуш. Грузинский. Суна ца хӀунда вац гуш. И Адам ву бохуш верг. Вуй гӀалгӀай. Цунах тера лелаш ма вуй. И хила мегаш ву хьуна. Так, Территория Март. Ассаламу алейкум всем. Ва алейкум салам, Территория Март. Марш войла. Джон Маккейн тигар дар. Дар, Джон Маккейн тигар дар. Маккейни нохчи дог ойла яр боху. Терам вара яхьа ма дага деза. Цхьа жима вайца вохуш. Висана валаре цхьа жимала. Путинан тӀе дика дӀалур цо. Бег ма дада. Народ, я с Чечни, у нас всё плохо, почему вы не говорите о нас? Дера говорим, как не говорим. ХӀинца дийца гӀеш дохуш ду, хьан дийцийша, хьан яйтийша шайга йолу информация. И бохуш Ӏаш ду-кх вай. Дера говорим и будем говорить. Ох, чохь яра цхьа видео, хӀинца ас шуна гойтур ю, цхьа карийр ю суна. ЧӀино джи, так, Аслан, аса яйтина видео гирий хьуна Кадыров гӀаьскхи ву бохуш? А, дера гира. Иза хьалха гина яра суна, хьалха а яйтина гина яра суна. А, гина со. Ну, дера. Сталинах Ленину олуш хилла, он больше русский, чем русский, олий, да, цуьнца гуьржи вуй, хӀарий, важий аьлча. Иштта акцент хиларий, гӀаьскхи мотт бийца ца хаарий, русский хуьлуш ма, гӀаьскхи хуьлуш ма ву. ГӀаьскхи бохург къизий, боьхий бохург дуй. И ю церан основной конёк дуй, отличительный черта олу цунах, и ю церан. Ага, хӀара гучу волуш ву чувак, Чувако. Тхо евробратья ма дац, чувак, Чувако. Тхо нохчий ма ду. Дера ду, Дала мукъ лахь. А еврей, евро-ичкерийцы, евро-братья боху. Вай Нохчийчоь Европа чу йогӀуш ю. Цундела вай евро ду. Шадерш а. ГӀаьскхаш хила лууш берш, уьш гӀаьскхашца бу. Уьш предательш бу, Делан мостагӀий бу, нохчийн къоман мостагӀий бу. ГӀаьскхашна служить деш мел верг. Цундела тхо евро-братья дац. Хаийтина уже ша мичара ву. Цо аьлларг аца лакхахь ду, вайга хьожуш не один ФСБшник ву. Так, мы устали бояться, мы, если будете молчать, нас тут просто с голода заморят. Валлахи, молчать ма дийр дац, аша тхоьга хьало йолу информаци, тӀаккха тахана тхайга далуш дерг дийр ду, деш доккхуш ду, вуьшта хала хьал ду бакъдерг дийцича, Нохчийчохь дерг, чувак, чуваков. Делахь кхетам кхетам со, дукха дика долу хьолах. Так, чеченский след. Убийство Шахида Байсаева в 2000 году, 2000 шарахь. Плёнку с последними минутами Шахида русские фашисты продали жене убитого. Видео йолуш ю на канале. Ю и видео йолуш суна гина хьан канал тӀехь, чеченский след. Ю. Тур Аслан, Саид-Амин царна и французи хилла волу узбеки цӀе хаьа хьуна, который умер во время голодовки. ХӀан, хӀан, суна, ас Саид-Амина даг ца яра, цуьнан цӀе дагехь хьаийр ду ша, элира цо, бакъдерг дийцича. Цунна даг ца яра. Иза вай гӀуллакхана голодать деш вацара шуна, и ас можа нийса ца аьлла а, я ас бохучунна нийса ца кхетта а хила мега. Хаьттина Сайдамига, яздина кхуза гуш ду суна, Сайдамига хаьттира. Ас хаьттира Сайдамига, цо шена даг ца йогӀу, дагехь ша эр ду элира соьга. Иза Сайдамес голодовка еш хенахь, и важа бельгиец вара, цуьнца хилла волу, Дюпи бохуш волу. Цу шиммо и голодовка еш хенахь, хаза хеза кхара ю аьлла, присоединиться динийра цо. Но цо шен требованеш яра, шен цхьа Узбекистане хьийзеш волу шен цхьа накъостан. Царна цунна еш голодовка яра цо, иштта, короче, дӀавелара, дӀаваьлла вара кхин цигахь, иштта велара кхин. И узбек, Дала декъал войла иза массо а саг. Так, и тут все под домашним арестом, ничего не изменилось. Да, хӀинца Семашкахь хилла ситуация. Ну, вай хӀинца гӀаьскхи форма тӀе а йоьгӀна, оцу полицехь бу бохучаьрга тоже хӀун ойла йолуш нах бу со кхийча хӀума вац цу наха. А хӀинца хьалха ма, хьал ваххабисташ буй, радикалаш буй, вай милиционераш буй, и милиционерша, и глава администрацияш буй, уьш берш гӀаьскхи ма барий, вайчаьрга буй а бохуш, вовшан питана деш бохкуш бара уьш. Дукхахберш. ХӀинца селхана къамел деш Ӏийна со, оцу вай реально тӀом беш лелла волу вайн накъостаца. Цо боху, 95%, 95%. И глава администрацияш, и цхьацца болу и нах бойуш, учительш, и директорш, и цхьацца школа йири, цхьацца нах бойура-кх вай цӀа. И деш берш гӀаьскхи бу бахара. Уьш гӀаскхаша дан а деш, шаьш дина олуш. Шаьш вайчарна тӀе тоттуш дуй. Вайчарна тӀе а тоттуш дина ду. ТӀаккха нехан хӀинца цхьацца верг хуьлу-кх, сан да вийна шайтӀанаша, шуна а динарг, со тӀом бан аравала веза, со аса къаьде дан деза бохуш. ТӀаккха цо шен да гӀаскхашна тӀе болх бо вахар, иза цо тергал деш дац, хӀинца шен да вийна аьлла, араволуш ву. ТӀаккха и цуьнан да вийнарш, я цуьнан деваша вийнарш, я цуьнан ваша вийнарш, дукхах берш ша хуьлуш берш гӀаскхий бу, но вайна юкъе деш питана ду и. Даьржеш, специально даьржеш питана ду. ХӀинца буьйнахь герз а долуш дуьхьал тӀом беш бан бу вай цхьацца цӀахь, пока тӀом беш саг а вац. Вай сопротивление ю, шадерг а долуш ду. Кхузахь вай Ӏедал ду. Короче говоря, иштта ситуация. ХӀинца муха хьал хуьлу кхузахь дерг? Цхьа герз доцуш, цхьа дуьхьал тӀом беш боцуш, зударий, бераший, баккхий нахий, простой нах царний беш бу, хӀинца беш болу, аса полици ю бохуш йолу организаци юкъахь болу нах. ХӀинца законно кхин цхьа прикрытие йоцуш, кхин цхьа шайн кхин хӀума дийца йиш йоцуш, цхьа радикал вуй, со суфист вуй, иза ваххабист ву, цундела со цунна дуьхьал тӀом беш, иштта дӀабаха аьллий, Дала хӀун аьлла динарг аьллий, оцу цхьа Лубянский чуй, Мирзаев вуй, вукхаьрий цхьацца фетваш далла деш шайн нах бойура-кх аша. ХӀинца шу цхьа а отмазка ма яц, хӀинца зударшна, берашна дуьхьал деш ма. Уьш суфисташ а бу шуна царна юкъахь, уьш простой нах бу шуна, цхьа герз дац шуна цаьргахь, халла бохкуш нах бу шуна. ХӀинца хӀун олу аша? ХӀинца и таӀзар нахана тӀехь латтеш долу, и адам чуьра ара ца долуьйтуш, и адаман и ницкъ беш шаьш латтар, хӀинца хӀун отмазка ю шу? Ваххабисташ бу уьш, радикалаш бу уьш, вооружённый, шу дойуш бу уьш. Бац. Шу шайн луш долу 50 тысяч рублей. 50 тысяч рублей мел ду? 500 евро. 500 евро бахьана. Шайн сий, шайн мохк, шайн къам, шайн шадерг а дохка а доьхкина Ӏаш ду шу. Эхь ду шуна. Семашка дӀавига гӀоьртина, шайн юьртахь ара а буьйш, чоь а буьйш, лелаш болу нах, короче. Ларбала а беза, карантин лар ца е еза ца боху, лар е еза. Но хӀинца тахана Германехь хилла, хаза нехан санна йоккха вспышка карантин, коронавирус. Тхайн лиъчу хенахь арадовла йиш хилла тхан, тхайн лиъчу хенахь ларйина карантин. Маска хӀинца туькан чу вуьйчу, юьртахь тӀехь маска ца хилча, чу ца ма вола олу. Заправки хуьлийла, туькан чу хуьлийла. Амма тхоьга тхуна цхьаммо етта а ца йиттина, цхьа хӀума а ца дина дара, правилаш дара, нах гуллучуьнга вовшах ца детталари, кхидерг важи. ХӀорш керста а бу, хӀорш чӀогӀа вон нах бу, хӀорш чӀогӀа къеза нах бу, вай бусалба а ду, чӀогӀа дика нах ду, вай шадерг ду бохуш Ӏаш долу. Коран, сунна, хранитель бохуш Ӏаш Кадыркин ву. И при всём при этом и болх бу вайн, вай къоман тӀехь беш берг. ТӀаккха цига нах дуьхьало йина, кегийчу наха шаьш шайга цхьа хӀума йийца йолаелча, и менчан дӀатеттина цхьа дина хир ду. Вукхара подмога хьаялийна, кхин и жӀаьлеш хьатӀе а кхайкхина, йиттина боху, зударшна йиттина, массарна подряд йиттина. Хьагойтуш сурт ду, ас хӀинца хьагойту шуна. Оха суна телефон тӀе хьадаийтина дари. Масал, дац, бакъ даций бохуш, иза важа дара. Иза ма вайн ца гуш дуьсуш дерг бен ма даций кхара, къайладоккхуш дерг. БогӀам тӀехь, богӀамах дӀа а вихкина, наручникаш туьйхина лаьтташ саг гой шуна, и лаьтташ волу кӀант гой шуна. ХӀара корта гой шуна кхузахь гуш болу, шайн кадыровский, шайн хьадина тӀиш, тӀаш долуш, мажа йолуш. Гой шуна? Вот. ХӀара лаьтташ цхьа Кадыркин ву. ХӀара лаьтташ верг шолгӀаниг тоже царех хила мегаш ву, вале дийча, тӀус ам бац цуьнан. А, бу кхуьнан тӀус бу. Унижать деш нохчийн къам. ТӀаккха юха кхана лама Ша жоьпе озийчу хенахь, кхана ламан шуьга жоп доьхур ма дуй. Кадыровар дӀабойр бу, гӀаьскхи дӀагӀур бу. Вай пачхьалкх дӀахӀуттур ю. ТӀаккха массо а сагана тӀера гулдийр долуш, моранийн гулдеш досье ю. ТӀаккха аша мел лелийнарг аша шуьга жоп доьхур ма ду. ТӀаккха шух цхьаннен къахетар дац. ТӀаккха кхана лам вай низам дӀахӀоттадан арадоьлчу хенахь, Ӏедал балхахь бу бохуш бу, гӀаьскхи оккупационный Ӏедал балхахь бу, нахе дуьйцу-кх ас. Тахана кхана лама, аша боху-ма наручникаш тоьхна дӀавихкинарг. Иза аравер ву шуьга, шу наручникаш а туху. ТӀаккха шу карийр дац цунна. Шу ваша карийр ву, шу кӀант карийр ву. ТӀаккха цуьнан коча гӀур ву, тӀаккха цо преступлени йийр ю. Йоккха канитель, йоккха базар ма хуьлу цунах. Вай оццал и нохчийн къам ца дезаш муха хир ду шу? Цу нохчийн къоман юкъера дац шу, да-наний нохчий дац шу? Шу муха хир ду вообще иштта? Так. Юха а, и дӀа ца даьлла иза. Юха наха цу чохь цац голосовойш дӀасакхийча санна. Юха голосовойш дӀасакхийча, хӀорш ара а бовлий. Массанаш буьйла а лой, тхо иштта галдойлийра, тхуна хӀума гина а дацара, и бакъ а дацара, иза важа бохуш, и къамел дойту юха, наха извиняться дойту. Иза чӀогӀа харцо ю аша юьйцург. Дала мукъалахь, и харцо шуна юьсур ма яц, аша юьйцуш йолу. Кадырован шен хир ду Кадырован. И Кадыров, цуьнан гондахь берш а бовда хьовсур бу шуна. Бовдар бу шуна царна юкъе цацберш. Шайн цац дӀабаха а меттигаш а хир бу шуна церан. Шу дуьсур ма ду, 50 тысяч рублей зарплата схьаоьцуш Ӏаш долу. Шу дуьсур ма ду, шу дӀадаха билет ийца хӀума хир ма яц шуьга. Дала диканиг дойла кхунах. Так. Дебора, тут все под домашним арестом, ничего не изменилось. Да, совершенно верно, Дебора. ЧӀогӀа нийса боху, домашний арест ю иза. Никакой самоизоляция, никакой, олу цунах, карантинные меры. Самый настоящий домашний арест ю кхин. Так, чувак, АллахӀ Делора хаьа суна, вежарий, АллахӀ къинхетам Нохчийчуьра дӀабирзина теша, астагӀфируллахӀ. Ца бирзина, чувак, чуваков, Дала мукъалахь дӀа а ца бирзина, хӀара йоккха испытание ю вай, физически дайъана ца Ӏаш, морально, культурно, духовно уничтожать деш ду. И гӀаьскхи геноцид ю юьйцуш, кхечу регионашкахь иштта чӀогӀа дац шуна, вай цӀа дерг санна дерг. А и деш берш хӀорш нохчий бу бохуш берш ма бу, вайна Ӏагуш берш, вайга салам луш, вай юьртара а болуш, вайна юкъера а болуш, вайца юкъу-юкъехь гергарлонаш долуш нах ма бу. Да. Так, maybe до сих пор мы сидели под арестом, а теперь сидим на цепи. Разница лишь в том, что кормить нас никто не собирается. И уггар хала хӀума ду-кх, уггар тахана хьан чохь дӀадиллина ахча далахь, я чохь продукт ялахь, Ӏийр ву хьо. А яцахь хӀун дан деза? Хьо цхьана дийнахь ара а ваьлла, ахьа болх ца бича, чу яа хӀума яа, иштта Ӏаш ма бу вайн дукха нах. Дала бекхам бойла шуна. Дала аша нохчийн къоман тӀехь мел латтош дерг шайна тӀехь хӀуттийла шуна. Чувак, чуваков, шу цигахь деш ала гӀертара со. Дела реза хуьлда, кхийтара со. Дала мукъалахь, валлахӀи, чу хьан яйтийша, тхо информаци яйтийша, валлахӀи, дӀакхайкхер бе вай карахь кхин хӀума дац, вай язда дийр ду, кхайкха дийр ду, массо а инстанцеш язйир ду. Йоккха харцо ю-кх вайн тӀехь еш ерг. Вай дин къоман тӀехь вон ницкъ бу цара хӀоттийна. АллахӀа гуш ду хьо шин бат чохь и йиъ булк бериге ялх картол бен гина яц тхуна. Они нагло врут, что помощь народу помогают лишь тем, кто как только связан с ними. Йиъ булк бериге шин баттахь ялх картол. Да. ВаллахӀи, суна ца хаьа, хӀун дийр ду. Так, Дебора, у них свои списки, бох, своих людей. Да, массо а Нохчийчохь ду иштта, уьш муьлш бу хиъчарна, царна хӀун дан деза хиъчарна вай дойла. ВаллахӀи, Дебора, хьо нийса ма луьй, хьан йоьху помощь шу спискаш юкъахь дац бохуша, ши бутт кхечи-кх тхуна. ЧӀенос боху, Аслан, 50 тысяч, 50 эзар дац цара дерг, 33, 33, 35 эзар, 33, 55 эзар ю боху эпсарши алапа. 2000 фонд Кадырова дӀадоьду боху, 2000 дӀалуш ду строго. Телевизор чохь извиниться дина боху, бунт задавить дина боху. Ва цхьа вай бунт я и ма е бохуш Ӏаш ву со, хӀунда аьлча эрна пострадать до вай нах, информаци гул а еш, информаци яржа езар, цара лелош йолу харцонаш. ТӀаккха юха, тӀаккха и информаци дӀа бух болуш хила еза, тӀаккха бух цуьнан хуьлуш хилча. Я дӀакхайкхеш видео, фото мегар яра, тӀаккха и бух болуш дӀакхайкхеш хилча, цхьа саг шен цӀе яккха еза, цо цӀе яьккхича, цо пострадать до. Чечня не Россия, Кадыровара цхьа адам лардеш бац, адамаш шаьш лардеш бу, цундела чохь латтош ду адам. Да, бакъ ду-кх, Чечня не Россия. Территория Маршар, вай вари ден неӀалт хуьлийла шун нохчийн къам мел хьийзош волчун. Амин, амин. Дала лакадойла шу. Чувак, чуваков, со боьрша саг ву, хила ма веза волуш, бусалба волуш. Амма оцу Делора со оху сохьта велха дог дохуш ма ву, бер санна хӀара харцо бахьанехь. Дала собар лойла шуна, Дала ницкъ лойла шуна. Чеченский след. Шамиль Басаев конференцехь элира, шена ахча ца тоьъна Москва дӀаваха, цундела Нисделла, Будённовске вахара. Если бы дошли до Кремля, мир стал бы лучше. Да. Чечня не Россия. ЦӀахь и вирус яржош берш и Ӏедал белхалой бу-кх. Адам чохь хилча, мичара яржар ю и вирус? Они сами кучкуются, бо Деборас. Да, бакъ ду-кх иза, нийса ду. Амин, амин. Ни одного дня они сами не сидели дома, боху. ХӀинца Кадыровна кхетта бу вай коронавирус. Иза со ца тийша цунах. Ну, кхетта ала даже. Муха хуьлу Кадыровна, хӀара карантин ларъеш, нахе ларъе бохуш волу сагана муха кхетар ю карантин? Карантин ю хӀара коронавирус. Территория Март, делахь, чувак, ма кхета со, амма чӀогӀа ца лахь вайгахь, дуьйналла тоьар дац, дӀадекъа мел динчун юха ма валлехь ваша бо. Как найти бо? Аллах нас любит, поэтому мы в страданиях, как известно, Аллах всегда за угнетённых. Валла, хӀинца-м бакъдерг дийцича, цхьа жиммал Дала къинхетам бина. Так, Стигал, Германия. Аслан, оставь номер WhatsApp, будет легче пересылать инфо. Валла. Маситтаза кху чу язам йина аса, хӀинца ас чу юьллу шуна сайн WhatsApp номер. Уведомление еари шуна? Оха, хара. Ю шуна сан WhatsApp номер. Так. И ю-кх шуна сан WhatsApp номер. На 62-й минуте. Чийла. Дебора, Дала йогӀуш йолу кхел йойла царна боху. Амин, амин. ЧӀенос боху, чувак, АллахӀ собар лойла шуна, яра дӀа доьрзур долуш хӀума ду, иштта хӀума аша Аслане яздахь жима хилла а поддержка хир яра. Так, мы в Ингушетии, Дагестане нет строгого карантина, но тем не менее статистика прямо противоположна. В Чечне больше заражённых и больных. Объясняют они это приезжими из Европы. Где логика? Вай приезжий нага карантин чу улуш, юмш ма леладо. Иза ма цара специально тешам бац-кх, ша дерг а вай сен тӀехь лаьтташ ду. Цхьа хӀума тешам бац-кх. И вай Ӏедал дац, оккупационный Ӏедал ду и. Оккупационный Ӏедал, ну, бакъдерг дийца йиш яц. ХӀунда аьлча ницкъ а охьахаадина, гӀазкхаша охьахаадина, гӀазкхийн Ӏедал ду и. Уьш россиянаш бу вайна охьахевшина. ТӀаккха цара дуьйцуш дерг цхьаъ бакъ дац, хӀинццалц дийца а ца дийца, хӀинца а дуьйцур дац. Эшпаш буьйцуш ву Кадыров Рамзан, ну, цунна гондахь мел йолу, и шайлачун и буьйху хӀума ю. Эшпаш буьйцуш хӀума дац. Дала лакадойла шу, Дала лака. Аслан Лорс, Аслан, реально ли в Европе построить нам село с чеченским центром культуры? Мне это многие говорят. В принципе, реально, да, йиш йолуш хӀума ду-кх и. Вай латта эцна любой цхьана пачхьалкхехь, кхуза вай цӀенош дина, охьависчарна, да, реально, вай при желании. Ну, вай цхьа низам тӀехь даийтина, вай цхьа Ӏедал признавать деш охьаховш деза. А то вай йоккха разброд и шатание ю вай рядаш юкъахь. Просто так юрта а йиллина нохчий бу аьлча, ну, дика ду ахьа. Муьлха нохчий ду вай? Муьлха ду? И пачхьалкх вайн сенна уьйш ю? Пачхьалкх правозащитная организация санна хӀума ю и, хӀинца юридический образование ю и пачхьалкх. ХӀинца тахана вай частное лицо ву-кх, например, со, иза юридический правозащитная организация ю цхьа. Цу правозащитной организаци цхьацца йолу зданиеш чу, цхьацца йолу административный зданиеш чу ян бакъо ю. Со как частного лица цу чу ваха йиш яц. Цхьацца кехат яздича, цигара жоп ло правозащитная организация. Суна цунах ца ло жоп как частное лицо. Иштта хӀума ду вай пачхьалкх хила еза, и пачхьалкх вай массара признавать ян йиш ю. Ай вай пачхьалкх хилча, цу пачхьалкхо вай праваш защищать дойш. Дуьне хийцаделла, и человек правовой ю, низамца ду шадерг а. Иштта оцу низамца вай пачхьалкх а йолуш, вай охьахевшича, вай юрт йоьллар яра, вай мохк боьллар бара, вай жоьпе а озийр бара Делан мостагӀий, нохчийн къоман мостагӀий. Уьш а вай озийр ма бу и жоьпе Дала мукъалахь. Леча Дадаш, цӀа дуьйлийша оцу Европера, тхуна тӀедоьжна хӀара медный таз дӀадаккха. Дала мукъалахь. Убийца Путина Ботов, йитийша и Нохчийчу, Сири, Бирма, уйгурш бийца, заранее баракаллаху фик. Да. Уже хӀинца даже смешной дац цунах хьуна бакъдерг дийца, убийца Путина Ботов. Уже даже не смешно. Олий цунах. Ну, бакъдерг дийцича, вай къарам дала йиш ма яц и вай. Как найти кадыровцы боху, кадыровы. Шайн ден докъе гӀойла шу боху шуьга, как найти ас. Шу дезаш берш гӀойла шайн ден докъе. Так, чӀино, убийцы Сирина, уйгурш, убийцы нохчи. Иза ма троллить беш ву и чӀино, он так бегаш беш ву, забар еш ву, вот он пишет. ДӀаяздина боху, дӀаяздина, дика ду. Мне давно не бывает уведомлений, Боди Борс. Да, суна ца йогӀу, сан окху канал тӀера, сан телефон тӀе ца йогӀу уведомление. Лаьттина ю сан шайга, ца йогӀу. Пачхьалкх юрт бара ас боху сан. Да, кхета со асан. Да, ялур ю дера, хӀунда ца ялуш ю? Вайгахь цхьа жиммал таро хилчахьана, я далур долуш хӀума ду кхин. Таро йолуш-м нах бан ма буй вай шортта кхузахь. Цхьа жимма цу тӀехь болх бичахьана. Так. Цхьа лазарам кхетта Рамзанан боху, коронавирус яцахь, хала са доккхуш вари, бос хийцабелла, хийцабелла цуьнан. Кадыров, ну, лаьца, иза кхета а цунна, кхетча хӀинца цара боху, хӀинца Соловей бохуш цхьаъ ву-кх аш, дарба ду боху цара цу хӀуманна. Шина дийнахь меттавалла ву боху цара, и цхьа молланаш а ма лой, тӀаккха меттавалла ваха ву. Так, Iron Man, салам, маршал Аслан, по-чеченски мало понимаю, чисто лайк поставлю. Дерриг салам, маршал, Iron Man. Баркал. Баралакау фикъ дари. Так. Так, чувак Чуваков. Дала хӀаллакбойла и Кадыровар, и бериш, и гӀаьскхаш, бохк мел белларш. АллахӀо шайн доьзалш тӀехь тхайн чӀир юьйцийла шуьгара. Амин, амин, амин. Аша суна тӀехь тахана хӀоттина кеп, Дала сан чӀир юьйцийла. Амин, амин. Чечня не Россия, цхьа тур боху хьоьга, цхьа вирус ца кхетта, обычный пиар. ХӀаъ, иза кхана ма суна ма кхийтара, и со а ма вуй чӀогӀа хало лайна ала дац, иза хир дара цо аьлларг. Так, убийца Путина Бота. Я слышал, если сеять социал, который дают в Европе каждый месяц, то со временем вырастает копатель колодцев в Африке. Я думаю, Чеченский след. Уведомления приходят, мои лайки на реалити пропадают, просмотренные ранее видео приходят снова рекомендация. Точно помню, что смотрел и ставил лайк. Волшебство. Да-да. Леладо цара. Как найти? Ну, так что стоит им показать в эфире эти лекарства? Вывод — это пособники Иблиса. Пособникаш-м, это бариш как найти? Шаьш буй теша уьш иблисаш бохуш ву со-м уже. Ас сица гойту шуна, кхунах лаьцна. Ара цхьа профессор. Есть такой сейчас этот треугольник? Или это у себя? Профессор Соловей бохуш вара. Соловей фамилия ю кхин. Окхо хьалха а элар, окхуьнан делар и багара. Вай цхьа вирус, антивирус, вакцина придумать езар. Аса цунах и айадина, и кусок хадайина, яздеш Facebook чохь цхьацца американчан гойтуш, цхьа хӀума леладира ас. ХӀара уже кхунна мичара хаьа, о дуьнен чохь самый чӀогӀа фармакологи йолуш йолу пачхьалкхаш ца далуш долу, ша йолу молха а дуьнен чохь Россино закупать деш ю, фармацевтикаш, и фармакологи йоцуш. Тут дин дуьне миллиарды долларов ахчанаш а дуьйхуш, ца ялуш бохкуш бу иза антивирус. А гӀаьскхаш придумать йийр ю, элира окхо Соловеев, хьалха шен цхьа къамелехь. ТӀаккха ас и айдина дийца волчу хӀинца кхечу агӀор мел кӀеда дийца волавелла соьга, хьовш балахь, хӀун хабар дӀатоьхна, иштта ма ала аьлла. ХӀинца кхо дуьйцург ладугӀийша. Китая, России и Соединённых Штатов. Вы, если обратили внимание, Володин так говорил: «Мы с Китаем, нас с Китаем» и так далее. Он действительно есть такой сейчас, этот треугольник? Или это мы себя в нём видим? Да, есть. Нет, он есть сейчас. Ну, знаете, это муха, сидя на вале, сказала: «Мы пока». Вот так и Володин говорит: «Мы с Китаем». На самом деле Россия 100% солидаризуется с Китаем в противостоянии обвинениям в том, что Китай скрывал правду об эпидемии и тем самым нанес колоссальный ущерб. Россия будет защищать Китай всеми своими силами и в ущерб себе. Хезий шуна, Россия будет защищать Китай боху. ТӀаккха предъявить дина хила мегаш ду-кх Китаю, шега предъявить ца дайта. В этом можете нисколько не сомневаться. А зачем это? Зачем? Это связано с зависимостью России и российского руководства от Китая по ряду позиций. Это принципиальная уязвимость и зависимость России. Поэтому я не буду раскрывать характер этой зависимости, но именно поэтому Россия будет стопроцентно защищать Китай в ущерб себе и своим интересам. Минута осталась буквально. А вообще, насколько это перспективная история с Китая что-то получить? Не для России, а для других стран вообще. Ну, а может быть, и для России чем-то. В финансовом выражении прямом, возможно, нет, но какие-то уступки — да. Если Запад выступит консолидированно, я имею в виду и Соединенные Штаты, и Евросоюз, они могут рассчитывать на серьезные уступки. Скорее всего, Китаю придется на них пойти, но Китай будет это компенсировать за счет получения от России энергоносителей бесплатно. Я подчеркну, не дешево, а бесплатно. Он де-факто бесплатно их уже и получает. Как это? А вот так это. Ну, как это выражается, как это устроено, я не понимаю. А это вот вопрос к тем, кто это оформляет, давайте. Он получает фактически бесплатно. Хорошо, но вы из тех, кто готов повесить на Китай ярлык виноватого в ситуации? Безусловно, Китай несет значительную ответственность. Безусловно. Спасибо, это был Валерий Соловей. Спасибо огромное, Валерий Дмитриевич. Хорошо. Китаю дала дезаш дерг Россино дӀадала деза боху кхара. Уже бесплатно газ ерг, нефть ерг хьаийдеш а бу. Вайгара мел чӀогӀа ахча доккху, Нохчийчохь болу, нохчашкара мел чӀогӀа доккху. Так. Ну, что стоит показать им это лекарство? Вывод — это пособник Иблиса. И лекарство ма шайн юххерчарна бен луш дац а боху. ХӀинца окху чохь ца элира Соловей, вукхунна тӀехь элира, егӀу яри, цу юкъе хьалъян еза хан яр йолу дела, иштта олу цо, суна просто сох теша мегар ду шуна, цо боху, шина дийнахь тово, цхьа министр вара цо вуьйцург кхетта волу. Шина дийнахь тово, короче говоря, иза вакцина яц иза, просто лекарство ю. Вот цхьа лекарство йоцуш, цхьа вакцина йоцуш, дуьне эзаршка адамаш, 80 тысяч, 80 эзар, 80 эзар, 80 эзар дӀавоьллина американцаш, уже шайн гражданаш, 80 тысяч саг дӀавоьллина цара, уже. Ай, мол, ца хууш бацара уьш. Цара массарна а ца лучух тера ду кхин гӀаскхаш, шайн определённый круг. А вуьш ма алсам балара царна дика ду. Алсам адам далара царна хаза нехан санна чӀогӀа дика ду и. ХӀунда аьлча тхан гуманитарный катастрофа ю, тхан миллион саг велла, тхан 5 миллион саг велла, депутат Фёдоров бохуш ву кхеран, цо 5 миллион вала веза бахара цо, тӀаккха уже къамел дийр ду шайца. 5 миллион адам лаьттахь долу реза бу-кх, тӀаккха уже дуьненгара хьовсийша, тхан катастрофа ю, тхан леш нах бу, тхуна гӀо де эр ду цара. Иштта хӀума ду. Ца хоуьйту цара лекарство хӀун молла ду, хоуьйтуш дац цара. Мои бы все соседние республики и сами русские ждут бунта в Чечне, при этом злорадствую. У меня такое чувство омерзения, беспомощности и негодования, даже во время войны этого не было. ХӀаъ, хьийжа а хьуьйш вайга, тӀаккха вайн, вай дай а буьйлабеллачу хенахь, цигахь муха ду и лаьтташ долу сурт? Нах байа безаш бу. Нах кхийра бан, нах байа безаш бу. ТӀаккха обычно вай ма дуй дойуш дерш, хӀунда аьлча вай дайча, вай цхьа а праваш яц, вай цхьа а бакъонаш яц, вайна орца вала саг вац, вай ваьшша а дац вайна орца довла дагахь. Вай-м дойр ду Дала мукъалахь, орца а дойр ду, вай-м дуьтур дац цара иштта. ТӀаккха вай дойуш хилча хазахета-кх массарна а. ТӀаккха уьш кхийра а лур бу, метта а вала лур буй. Дийа Европе Ӏаш берш, кхиберш, уьш кхийра а лур бу. Цундела вай чӀогӀа лардала дезаш ду-кх вай цӀа берш буй. Как найти? Лайки пропадают, а также просмотренные снова показываются. Лайкаш дӀайогӀуш ю, просмотраш дӀайогӀуш ю, иза ю, но подписчикаш пока соьца бара сан вукху канал, реалити, основной канал тӀе. Окху канал тӀехь хьаьжча вац со кхунна йолу ситуация. Ну, кхуза 1000 саг подписаться ца деш лаьтташ ду-кх вай хӀара канал. шайн бойшчаьрга а, массаьрга а подписаться де аьлла, иштта 1000 набраться дича. Уже тӀаккха рекомендуемый юкъе хьалайолура канал. Рекомендуемый юкъе хуьлура и тӀаккха. Кхечарна гуш хир яра. Как найти? Да, да, Соловей говорил об лекарствах, какому-то чуваку за два дня поставили на ноги. Во, вот, и ду ас дуьйцург, как найти. Так. Надо запастись терпением. Собар хила деза бо диборш, нис бо диборш, жима собар дийр ду вай. Маждада Ибн. Делахь хӀинца бу-кх хьуна группи чохь цхьана Эфиопе помощь яхьийта ахча вовшах тоха бохуш. Да, бакъдерг дийцича. Олаца и нах ӀатӀа безар-кх и нах. Колоча яга а бех ца безар дац, Эфиопияй, СомалигӀий. Ай. Так, лечи дадаш. Аслан, цхьа YouTube канал ду-кх, Зелимхан идиот бохуш. Цхьа накъост ду-кх оцу чохь, Россехь мать Тереза хилла лелаш. Цунах лаьцна хӀун эр дара ахь? Суна ца веза, лечи дадаш. Хьан кхосса канал, ссылка яц оха чу хала дац. Хьожур ву со. Суна ца дойза канал, дуьххьара хезаш ду. Суьйре нохчийн группе бо Facebook чохь, Эфиопе гулдеш. Леча боху ас. Иза Делимханов Сазанца дийлош саг ву. Иза Зелимхан идиот бохург, и вуй аша вуьйцург. Так, Рамзан Дудаев. По идее, медицина в России должна быть лучшей в мире, потому что в России подопытных людей без учета, может, качество испытания вакцин используют тысячу людей в тюрьмах. А, Жириновский чу бахар, цхьа проблема я тюрьмаш болчарна, тӀа испытание йийр ю вай. Так, Вильпус Инкута, скажи-ка, дядя, ведь недаром Москва, спалённая пожаром, китайцам продана. Так. Чувак, чуваков, сайн телефон йохка йиш ца хилла, балха тӀера хьатугӀа аьлла, болх ара кхойкхур вацара теша бохуш сатуьйсуш волун дела, сайн хӀусамненан телефон йоьккхина, селхана езам, яам эцна оха, а йохка телефон йоцучара хӀун дан деза алийша соьга. Как найти? Аслан, да, да, многие из нас видели и слышали тот момент, про два дня на ноги поставил. Ассаламу алейкум, Аслан, сан вежарий, йижарий, несущий мир. Ва алейкум салам, несущий мир, марша вогӀийла. Семейство Карпова. Лечи дадашца. Семейство Карпова ю боху. Сазане. Алла Дела. Сазан ма ву боху. Европе бу шуна шорта помощь яйта. ЦӀа яхьийтийша и помощь? ЦӀа яхьийтийша? Вай массеран а гергара нах бу. Путин бункер чу дӀа а лечкъина, хӀинца-м 24-го. Боху цо, 24 июня. 24 июня. Победа ма хӀун дина, парад Победы йийр йолуш бу. ХӀора ду-кх. Аравегар хир ву Путин, муьжги паччахь бункер чуьра ара а ваьлла, Дала мукъ лахь, американцаша дронна ма йохуьйтур яра цунна. Дала мукъ лахь. Так, Дебора, ботов не каждый может распознать, мошенников море. Да, иза бакъ ду, дуккха бу мошенникаш бу. Рамзан Дудаев, помогать в Африке копать колодцы, больше бреда не вижу. Как это платить африканцам, чтобы они сами себе копали колодцы? Им надо просто отправить хорошие большие лопаты. Валла, лопаташ ма ца, видишь, лопата йоцуш хир ма, да, 21 век ма дуй вай. Ай, лопата йоцуш куьйгаца ах мегар ма ду, в конце концов. Да, Дала бекхам бойла массо а хӀуманах, массо а вочу хӀуманах. Дика хӀуманах бекхам бойла Дала, хила ма дезара ю хуьлучу. Вон хӀуманах Дала бекхам бойла массо а сагана. Дала нисдойла вай. Мегар ду тӀаккха. Оха тӀехь вай стрим дӀаерзийр ю вай. Дала аьтту бойла массеран а, Дала Ӏалашдойла вай нохчийн къам а. Дала катоьхна хӀара ницкъ вайн тӀера дӀа а баьккхина, харцо дӀа а яьккхина, вай бакъонаш, вай нийса новкъа даьхна, вай маьрша дахар лойла вайна, я АллахӀ. Мегар ду, Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Ассаламу Ӏалайкум.